Kaŋ kafoo le mu. Tooɲaa tooɲaa kafoo le mu meŋ ye a loŋ ko a loota le puru ka baadiŋyaa maakoyi, ka baadiŋyaa faasaa ndamba, ka damoolu damba. Because niŋ i ye a jiibee faŋ, kafoo la activities olu meŋ be n ka a ke, a bee mu misilimeyaa faasaa le mu. So, bari n lafita ɲiŋ ne fo la Jarama Kunda family, meŋ maŋ a loŋ. N lafita niŋ i ye a je m be ɲiŋ ke la puru ka a ke social media fanaŋ. N lafita le Jarama Kunda family be daa wo daa. Senegalnkoolu jointa, bari hani bii n lafita le moolu ye naa, Jadama be daa wo daa. Because niŋ i ye a fo doolu ye, i ka a fo le i maŋ a loŋ ko kafoo be keeriŋ. So n lafita a yitandi la ko puru kafoo moo, i be daa wo daa, i ye finti naŋ, i ye naa kafu Jarama Kunda family kaŋ. Because ɲiŋ mu duniyaa bee le ti. Ntolu duniyaa bee le bi jee saayiŋ Jarama Kunda family. Because ka bo jaŋ, Senegal, Europe, i bee le be joining. So n lafita moolu la, mennu ye a loŋ ko i finti naŋ, n lafita n na cosaanoo le loŋ. N lafita a loŋ na muŋ ne Jadama ti, aduŋ muŋ ne Jadama sii. So n lafita wo le loŋ na, aduŋ n lafita n na cosaanoo loŋ na. Ntolu mu manfariŋolu le. So n lafita n na manfariŋyaa le yitandi la moolu. Ko ntolu m buka taa kooma, ntolu ka taa le doroŋ. So niŋ meŋ lafita kayiroo la, i bula la n nooma le doroŋ. So ntolu mu manfariŋolu le ti. Ntolu la kayiroo, niŋ i ye a je m be ɲiŋ bee ke la, baadiŋyaa le ye a tinna. Because bii niŋ saŋo keta, moo bee le ka wuli, niŋ kuli hewo keta, wax dëgg, moo bee le ka naa. Nte de n ka kontaan baake le, because hani m maŋ taa meeting to, a ka m batandi le, because muŋ ne, i faamata moo meŋ na i ka a je. Aduŋ every day moolu le ka naa. So mennu be nuŋ jee before 4 years, n lafita le ɲiŋ dunnaa kutoolu, i ka naa i ke kaŋ. Because of wolu dunta naŋ saayiŋ, wolu ye kafoo muta ɲaameŋ, ali m bee ŋa kafoo muta wo ɲaa. So ntolu le bota baakiliŋ faakiliŋ. Manfariŋolu le baakiliŋ faakiliŋ. Bawo kee luuloo le ɲiŋ manfariŋolu bee wuluu. So daanaka m bee bota baakiliŋ faakiliŋ. So ntolu mu yele kiliŋolu. Koolaa le mu i bee la alifaa meŋ mu Ba Jaaju Ba Jadama, a fanaŋ ye kumoo doolu laa i la kumoo kaŋ. Moolu bee si a kalamuta ko Jadama Kundankoolu, niŋ i ye a je ŋa media kumandi, m maŋ a kumandi ɲiŋ kamma puru ka n faŋ yitandi. I ka kuu kendoo ke le, i si a yitandi noo. Doo fanaŋ siita jee noo, wo fanaŋ dara, a fanaŋ si a faŋ suwandi wo kuu kendoo la. Ŋa a ke wo le kamma, bari a maŋ ke komeŋ naata le ka n faŋ yitandi. So, Ala naata n deemaa, bii, biriŋ ŋa ɲiŋ moyi kibaari laa la, i ye a ke n na forumoo kono, meŋ ye a ke jee m maŋ a too loŋ. Bari m bee le ka a riidi ɲoo la, m bee le ka a kumoo ɲininkaa ɲoo la. Ka a yitandi ko ɲiŋ be sulariŋ maakoyiroo la, puru a faamaa ye foundationoo meŋ loo, a kana boyi. Aduŋ diŋ kendoo wo diŋ kendoo, niŋ i be sapu la i faa la kuwo la, i faa ye kuu kendoo meŋ ke, ite ɲanta feŋ ke la meŋ tambita wo la. Woto wo kamma la, meŋ ye buŋ jelu loŋ, i ye buŋ jee too moyi duniyaa kono. I ko buŋ jelu na koridaa mu ɲiŋ koridaa le ti. I si a loŋ wo ye laakira le ɲini, a maŋ duniyaa ɲini. Ŋa jaŋ loŋ juuna. Niŋ a ye duniyaa ɲini nuŋ, santara jaŋ bee mu étage le ti. M bota a kalama kabiriŋ a jaatoo maŋ saha, a taata Samsidiniyaa, Daasilaame. Samsidin na saatoo to. A be jaaroo ɲini kaŋ jee. Radio Gambiyankoolu, a ka programme meŋ ke jee, kari wooro. A be jaaroo loo la jee. Musa Mane Burufuti. A wulita, a la kari wooro salary, a ye a bee dadaa, a ye a bee parendi, i ye a niŋ a la bawuja ɲiŋ bee samba, i taata puru ka a dii a la jee. A ko, Musa ye ko, a niŋ sitaafoolu ye i buloo fayi ɲoo kaŋ, i ye meŋ dii a la. Musa ye danti a ye, a ko a ye ko i la kari wooro joo wo le ɲiŋ ti. Bari sitaafoolu ye i bulu kafu ɲoo ma, wo fanaŋ ka a yita ɲiŋ ne fee, a fele. A ko Musa, a ko a ye ko naamu. A ko a ye ko n dookuu balafaa meŋ soto ɲiŋ na jaatoo la sahaabaliyaa kaŋ, m be wo le taa la. Bari ɲiŋ kari wooro joo, m maŋ a dookuu, n te a taa la, a samba. Seriŋ Bojang ye miŋ kerekere puru a ye maabee ɲiŋ beŋo to, a fanaŋ diyaamuta a ye kuma kende jamaalu finta miŋ be dendiŋ deemaaroo la karoo la. Amandi la, niŋ ɲiŋ maakoyiroolu maŋ soto, a te ke la noo. Anduŋ m be a fo la jiibeerilaalu ye duniyaa aniŋ misilime diŋo be daa wo daa, i ye ke dadaarilaa ti, a ye fisa i ye ke tiɲaarilaa ti. Anduŋ tiɲaaroo wo le siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. I te taa miŋ ke la, niŋ hadamadiŋo je a be kuu kendoo ke la, a faasaa a ye diyee. Anduŋ niŋ i ye a je a fintita social media, niŋ i maŋ lati nuŋ maakoyiroo la nuŋ a te ke la. Bari m be miŋ fo la Bunjeŋ na family ye aniŋ ɲiŋ koridaa moolu, ali haaɲi moolu la minnu bi naa jaŋ, i bee ali ye ka a dii ali la. Wo ye fisa moolu ye banko, miŋ ye a loŋ ko hani taranso, i te a dii la ali la. Woto ali ye projet koo le soto miŋ ye a loŋ ko a sulata maakoyiroo la. Woto wo maakoyiroo, misilime kendoolu be loo la wo la le ka a je ko i ye wo faasaaroo ke. Inshallah. Anduŋ Alamaa Ala ye a ke wo ɲaama. Amiin. Kaatu Omar Bunjay ko i ye a fo ɲaamiŋ, Gambia bee karamoo le. Gambia la Gambiayaa le mu, misilimeyaa n ka a fo n daa to, a maŋ tara n sondomoo to, a maŋ tara moo jamaa sondomoo to, n be duŋ na ɲoo koto, n be ɲoo la haajoo tiɲaa la, n be bula la ɲoo nooma, suuta tili, miŋ ye a loŋ ko n ka misilimeyaa miŋ fo, a maŋ tara jee. Misilimeyaa sooneeyaata baake. Hadamadiŋolu niŋ ko ŋa Ala le ke kiliŋ ti, n be feŋ wo feŋ ke la ŋa a laa Ala kaŋ. Woto Jadama Kunda family, ali ye miŋ ke, n ɲanta ali tentu la le ka ali jayi. Samsidin Jeŋ, miŋ mu Bunjee diŋo ti, a fanaŋ diyaamuta jee. Luŋo miŋ na n futata n faamaa la, biriŋ wo luŋo murunta le n faamaa beleta. Bari kuma jamaa bi jee a ye minnu fo n ɲe. Bari ɲiŋ tarata a la kumakaŋo le kono, a ko n ɲe ko niŋ n bota jaŋ, ali si a kata ali Alkuraanoo balundi koridaa kono. N fanaŋ, alhamdulillah, Ala niŋ moo kende jamaa kafu. Niŋ miŋ ye n kumandi, n ka kumoo fo i ye. Doolu bi jee, i ye moolu bula naŋ i naata, i ye palaanoo ɲiŋ taa, ŋa a photocopy, ŋa a dii i la, itolu fanaŋ be m maakoyi kaŋ. Hani bii faŋo, bii somandaa n niŋ doolu diyaamuta le. Haa, wolu fanaŋ be a kaŋ ne. Jikoo bundaa saayiŋ be damta yeleta baake. Komi kuwolu le maŋ futa foloo, bari jikoo bundaa yeleta le. Haa, komi n si a fo jamaa ye wo ɲaama, aniŋ n si a yitandi duniyaa la wo ɲaama. Kuwo ɲiŋ maŋ ke ko n be kodi ɲinoo la. Kuwo ɲiŋ maŋ ke ko ka a fo ko n be nafaa le ɲini kaŋ moolu bulu puru ŋa baluu. A maŋ ke wo ti. Omar Bun Jeŋ biriŋ a banta ka naa bii, sanji 25. 95 le a banta. Fo bii, n maŋ moo je miŋ naata, minnu ka diyaamu, kaatu n ka diyaamoolu moyi. Wo diyaamoolu, n maŋ moo je miŋ na bolufeŋo naata jaŋ ko a naata Omar Bun la dimbaayaa la maakoyi. Ntolu maŋ wolu je. I ye a moyi le. Minnu ye Omar Bun kanu Ala kaŋ, kiilaa kaŋ, ŋa wolu je le, wo le mu atolu ti. Ali niŋ ali dooɲoolu. Yoo, a bula wo le ɲaama. Yoo, a maŋ jari ŋa janfa wo to, baawo n baadiŋ maa ɲiŋ Seriŋ Bojang diyaamuta wo karoo la. Yoo, a be laariŋ wo le ɲaama. Yoo, nte fanaŋ be ali tentu la, n be ali jayi la, kaatu feŋ te n niŋ ali teema niŋ a maŋ ke tenturoo ti aniŋ jayiroo aniŋ duwaa. Wo le be n niŋ ali teema. Kaatu ali ye a ke Ala doroŋ doroŋ ne kaŋ. Ali maŋ a ke too ɲinoo kaŋ, ali maŋ a ke baraaji ɲinoo kaŋ, ali ye a ke muŋ ne kaŋ, wo le Ala, Ala la kiilaa. Anduŋ niŋ Ala sonta, ali niŋ naafuloo miŋ naata, n be a taa la le ŋa a samba ŋa a dundi bankoo to. Kaatu ŋa accountoo yele, dinkiraa ɲiŋ yele. Niŋ kodi miŋ naata, n ka a dundi wo le to. Domaŋ domaŋ, fo n suulata meŋ na, niŋ ŋa a soto ŋa a taa koteke. Domaŋ domaŋ, n si a yitandi moolu la ko, n maŋ sponsoring soto dulaa to. Ala la joŋ kende kiliŋ kiliŋolu, minnu ye Omar Bun kanu, wolu le be mammaŋ kaŋ ka i buloo fayi n kaŋ domaŋ domaŋ. Bari a maŋ ke a fo ko sponsoring le be n bulu, miŋ ye a loŋ ko moolu le be looriŋ n ɲe, ka naa ka a bee dookuu siiɲaa kiliŋ. A be laariŋ teŋ ne. Ɲiŋ ne mu kumoo ti, miŋ ye a loŋ ko n ɲanta a fo la. Baawo kuwo bee be nte le buloo kono, feŋ si kumoo seneyandi. Bunjee doomaa miŋ be sabatiriŋ koridaa ɲiŋ duŋ faŋo kono, i ka a fo a ye ko Ba Haidara, a fanaŋ diyaamuta. Niŋ i ye misiroo loo kaari, i ye misiroo loo fo ka paree, wo kaari a maŋ hani ka sisoo maa ka a fo ko n na misiroo. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Niŋ i ko kiliŋ i ye jaamiŋo loo fo ka paree, i maŋ hani ka sisoo maa ka a fo ko n na jaamiŋo. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. Karambuŋo fanaŋ. Ɲiŋ karambuŋo de, a ye saaboo le soto. A diŋo miŋ keta Sina Jeŋ. Wo le ye kibaaroo futandi moolu ma. Bari nte miŋ ye a loŋ ko moolu ye a miira ko nte mu Bunjaŋ kotoo maa le ti. Bari n niŋ a janfata ɲoo la baake le, kaatu ko moo saba wo le be n niŋ a teema, i ye a loŋ wo siyaata le. Haa, bari jamaa jamaa, alhamdulillah, n na daaɲaalu maŋ kiliŋ, wo le ye a tinna kafoolu ye a miira ko nte le mu a kotoo maa ti, a ye a tara, alhamdulillah. Ate le ye n kuluu, ate le ye n karandi. A ye kuu jamaalu fanaŋ yitandi n na. Wo kuu jamaa foloo foloo a ye miŋ yitandi n na, miŋ ye a loŋ ko wo le kummaayaata bee ti, wo le mu misilimeyaa diinoo ti. Wo le mu ka wasa, ka Ala tentu, ka Ala jayi. Fulanjaŋo fanaŋ wo le mu ka sabari. Jee kummaayaata baake. Ustaas Umar Bun Jeŋ, Ala ye miŋ laɲini, Ala la joŋolu kono kiliŋ ne mu a ti. Bari nak tombondiri joŋo fanaŋ a ka soto le. Niŋ i ye a je duniyaa waati wo waati, niŋ i ye n ɲininkaa, n buka a seedeyaa noo, baawo n niŋ a bee kono kiliŋ. N niŋ a bee sunju kiliŋ. Niŋ n diyaamuta jamaa jamaa, i ka a fo ko i maŋ a je, a ka baadiŋo le faasaa. Bari moolu faŋo wo le ye n seedeyaa ko Bunjaŋ beteyaata. Baawo moolu ye n seedeyaa doroŋ, wo dammaa ka janta. Anduŋ moolu bee le ye a ke taa. Seriŋ Bojang a ye a fo jaŋ ne. Walla boog Alfaa Ba ye a fo jaŋ. A ko niŋ a tara nuŋ a ye duniyaa dammaa dammaa tomboŋ, masha Allahu. Kono miŋ naata koridaa kono, i te a suutee la. Kaatu ko waati jaŋ, wo tumoo ɲinnu mu dindiŋolu ti. Kambaani doo be Gambia jaŋ, a nene ye a fo a ye ko i la koridaa la alhaaloo lafita i ye a bee ke kayitoo kono. I lafita a loo ɲaamiŋ, n na kayitoo soto. Jaŋ sadi dulaa jaŋ, ate le ka moolu sadindi jaŋ. Kabiriŋ a ye kibaaroo yitandi taaliboolu la, a ko i ye ko ŋa mansa tallaa daani. Niŋ a tara misaali fee wo loo kodoo, Ala niŋ a la kiilaa duɲata a la, Alamaa a ye a ke. Niŋ Ala niŋ a la kiilaa maŋ duɲa, Alamaa a kana a ke. Kono i ye a loŋ ko wo maŋ duniyaa tomboŋ de. Ala baraka. Duniyaa muumee bee Ala baraka. Kabiriŋ misilimi kundaa, kereceŋ kundaa, i bee la diyaamoo te Bunjaŋ la kuwo la. Manjaagoolu manoojoolu muumee bee fa tabarakallah, i bee la diinoo to, bari itolu faŋo diyaamuta ko Bunjaŋ beteyaata. A ye wo daajikoo fanaŋ le ke a la wuluudiŋolu ma. Wo le keta dinaaroo ti miŋ ye a loŋ ko a sotota nuŋ Gunjur saatee kono kunuŋ. M maabeeta nuŋ jee puru ka kibaaroo ɲiŋ taa Bunjee la koridaa to. Alamaa neema niŋ kafari ke a ye, Alamaa ka dookuwo ɲiŋ i ye miŋ daamuta, Ala si a sooneyandi noo a la dimbaalu ye ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, saayiŋ m be jiibeeri ke la miŋ na, wo le be ke la, ŋa miŋ soto Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, miŋ ye wo safee wo le mu Omar Bah ti. A ko taaliboolu minnu ye a loŋ ko i be Yundum Barracks Upper Basic School, wolu le duŋ fanaŋ bita i la ɲiŋ muruŋ muruŋo la daamiŋ ye a loŋ ko i ka dulaalu kumpa bo. Kabiriŋ i taata fo Janjanbureh, i naata ɲiŋ duŋ faŋo yitandi ko moo doolu bi jee, minnu ye a loŋ ko i ye accident soto tuma la miŋ na i ye Navy, wo le mu jii kono soojaroolu la wo kuluŋo ɲiŋ, i ko i ye a taa, wo duŋ faŋo naata boyi, moo doolu naata tu wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. Armyolu la kumalaa miŋ mu Lieutenant Malik Sanyang, a ye ɲiŋ tooɲandi Standard Newspaper la kunuŋ, ko tooɲaa kuma le duŋ faŋo mu. Standard Newspaper ko i ye kibaaroo doo soto miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata moo la, miŋ ye ɲiŋ tooɲandi duŋ faŋ ko moo 136, wolu bee mu taaliboolu le ti minnu ye a loŋ ko i taata nuŋ puru ka ɲiŋ taarika dinkiraalu jiibee, bari i ko biriŋ i futata nuŋ, ate wo Janjanbureh, i naata accident duŋ faŋo soto jee, ko i ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Kuwo ɲiŋ duŋ faŋo keta ɲaamiŋ, i ye ɲiŋ yitandi ko soojaroolu minnu ye a loŋ ko wolu le be baa kono, tubaaboolu ka a fo i ko Navy, i la kuluŋo doo miŋ be Laminkoto. I ko ɲiŋ taaliboolu dunta wolu le, i bi taa kaŋ nuŋ Janjanbureh, bari i ko i la kuluŋo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko de, wo maŋ naa futa noo tuma la miŋ na, a ye ɲuŋ ɲiŋ taaliboolu le ko naata sababu taa dindiŋ saba duŋ faŋo la faa la, miŋ mu Sana Kijera ti, Musa B. Sise, aniŋ Abubakar Jete. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ɲiŋ kuwo keta nuŋ ɲiŋ sibiti tambilaa la talantaŋ somondaa la. I ko ate ɲiŋ Laminkoto ka taa Janjanbureh, tuma la miŋ na duŋ faŋo kuluŋo maŋ soto jee, ate ɲiŋ Navy ɲiŋ jii kono soojaroolu la kuluŋo ɲiŋ, wo duŋ faŋo naata ɲuŋ ate ɲiŋ taaliboolu le ka a bee tambindi kaŋ, i ko moo 10, a ka wo le taa siidulaa kiliŋo to ka i samba, bari a la siloo doo bi jee, wo duŋ maŋ naa timma, ko kibaaroolu ye a dante ɲaamiŋ. Soojaroolu la kumalaa duŋ faŋo ye ɲiŋ tooɲandi duŋ ko de, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a sotota, anduŋ kabiriŋ a keta duŋ faŋo, i ye moolu bondi Farafenni Barracks le, puru wolu duŋ fanaŋ si taa jee ka a je ko i si i tanka noo ɲaamiŋ. A ko biriŋ wolu futata jee moo woorowula, i ye wolu le duŋ faŋo muta, ka bondi moo 10 kono minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ kuluŋo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de wolu kono, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i naata faa, moo fula i ye wolu furee jee le miŋ mu Musa B. Sise ti, wo be grade 7, aniŋ Abubakar Jete, a ko wo be grade 8 le. Bari doo bi jee miŋ ye a loŋ i ka a fo Sana Kijera, i naata wo duŋ fanaŋ je luŋo ɲiŋ soomoo la, ko i ye wo je nuŋ somondaa la. Lieutenant Sanyang a ye ɲiŋ yitandi nuŋ ko de, soojaroolu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kuluŋo borundi kaŋ miŋ mu Navy official ti, i ye wolu duŋ faŋo bee muta le saayiŋ teŋ, i be soojaroolu maakoyi kaŋ i la kisikisiroo la le. A ko niŋ kisikisiroo ɲiŋ duŋ faŋo banta, soojaroolu fanaŋ bi naa la puru ka kuu saata ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. Bari ɲiŋ dante duŋ faŋ ko siiɲaa jamaa la de, ɲiŋ jii kono soojaroolu niŋ a ye a tara terema kuwo sotota kuluŋolu maŋ tara bori kaŋ, ɲinnu le duŋ faŋo ka ke moolu ti minnu ye a loŋ ko i ka moolu samba de. Bari kibaari talaa ye a sabe duŋ fanaŋ, a ye a kalamutandi wo la ko moo doolu ko, doolu bi jee minnu ye a loŋ ko de, ɲiŋ jaketoo ye a duŋ ne, bari Navy la wo kuluŋo ɲiŋ duŋ faŋo, soo le bi jee miŋ ye a loŋ ko jiyo ka duŋ a kono. Bari kaate ɲiŋ Lieutenant Sanyang, a ye wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bula, a ko wo maŋ ke tooɲaa ti de. A ko ɲinnu duŋ faŋo bee ye jaketoo duŋ ne, anduŋ kuluŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ maŋ soo. A ko bari kuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la, moo te wo baayi noo la puru ka ke. A ko i meeta kuu kendoolu ke la le de, ka moolu tambindi niŋ a ye a tara kuluŋolu balanta. A ko bari ɲiŋ accident miŋ ye a loŋ ko a keta, a ka munta ko wo be itolu duŋ faŋo la wo kuu kendoo nuunee kaŋ ne, kaate duŋ faŋo ye a dante ɲaamiŋ. A ko ɲinnu mu terema kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko moo te kuu noo la wo kuwo ɲiŋ duŋ faŋo to. A ko bari ɲiŋ kuwo miŋ ye a loŋ a keta teŋ, a ye itolu duŋ faŋo maa baake le, bayiri ɲiŋ dindiŋolu minnu ye a loŋ ko de i tuta ɲiŋ accident kono, Wolu mu itolu duŋ faŋo la kanundiŋolu le ti, Kaate duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Bayiri i be karaŋo ke kaŋ soojaroolu duŋ faŋo la karambuŋo le to, miŋ ye a loŋ ko a be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye a ɲininkaa duŋ fanaŋ fo taaliboolu minnu ye a loŋ ko i tuta ɲiŋ jiyo kono, fo i bee mu soojaroolu diŋolu le ti baŋ? A ko soojaroolu diŋolu nte de, a ko bari kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo mu warrant officer le ti, a ko wo diŋo bi jee le, Kaate duŋ ye a yitandi ɲaamiŋ. Bari a ko ɲiŋ karambuŋo ɲiŋ duŋ faŋo ye a walaŋ moolu bee le minnu ye a loŋ ko i be ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, waaliyo miŋ ye a loŋ ko a keta Saaɲaŋ, n na kiloo be a kaŋ nuŋ, a finta kibaari kayitoo duŋ faŋo bala, Mafuji Siise ye a safee ko moolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ye wolu duŋ faŋo muta le ko i ye i arrest, anduŋ i ye i samba dinkiraa to miŋ ye a loŋ ko de, doolu maŋ a loŋ i be daamiŋ nuŋ duŋ faŋo. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, kabiriŋ waaliyo keta nuŋ Saaɲaŋ, wo koolaa le mu i ka de ɲiŋ PIU-lu, wo le mu ɲiŋ uniform tii fiŋolu. I ko i naata ka soojaroolu muta ka i samba, poliisoolu muta ka i samba ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. A maŋ naa daŋ wo dambaa duŋ fanaŋ na, i ko i ye moolu muta le i ye i arrest ka i samba anti-crime, ko i ye a dantee kibaari kayitoo duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, ate ɲiŋ faaroo duŋ faŋo naata waati suruŋ koolaa, kabiriŋ Jibril Siise i ko i ye a faa, anduŋ miŋ ye a faa wo le mu Senegal diŋo doo ti, i ka a fo miŋ ye ko Gana Sey. I ye ɲiŋ yitandi duŋ faŋ ko de, a kuwo keta miŋ ɲaa la, wo ye ɲiŋ ne dantee ko moo 10, i ye wolu duŋ faŋo arrest le arjuma luŋo suutoo la, tuma la miŋ na i ye poliisoolu jamaalu, i ye wolu duŋ fanaŋ kii ka i samba Saaɲaŋ saatee kono. Poliisoolu la kumalaa miŋ mu Superintendent Lamin Jaay ti, i ye ate duŋ fanaŋ kalamutandi ɲiŋ kuwo la le de. Bari ate ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, i ye moolu miŋ arrest a maŋ bo wo kuwo ɲiŋ kalama, bari a fanaŋ be kibaari talaalu, a be i kalamutandi la le niŋ a ye kibaaroo soto miŋ seneyaata a la duŋ fanaŋ. DHK Radio duŋ fanaŋ maabeeta mitiŋo doo to miŋ ye a loŋ ko a keta nuŋ Saaɲaŋ saatee kono kunuŋ. Daa miŋ ye a loŋ ko alifaalu doolu naata jee, i ye kankulaaroo ke ko itolu mu Council of Elders le ti minnu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ West Coast Region. Bari ɲaadaalu duŋ fanaŋ kono, moolu bi jee le minnu ye a loŋ ko i suuteeta baake NPP patiyo duŋ faŋo kono le. Bari wo ɲaa wo ɲaa duŋ fanaŋ itolu la naa de, i ka daliiloo keta miŋ ti wo le mu puru ka kayiroo niŋ tenkuŋo sabatindi ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. A be wo alifaalu kono miŋ tambita i ɲaato, wo le mu Dembo Santaŋ Bojaŋ ti, miŋ be Brikama, anduŋ saayiŋ duŋ fanaŋ National People Party i la Council of Elders, a fanaŋ daa be wolu kono le, aniŋ alifaa koteŋolu minnu ye a loŋ ko de, doolu bota Busumbala, doolu bota ɲiŋ saatee koteŋolu to minnu ye a loŋ ko i be kombo kono jaŋ, puru ka naa maabee ate wo mitiŋo ɲiŋ duŋ faŋo to. Mitiŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ to jee de, Saaɲaŋ fanaŋ na VDC, wolu la chairmanolu aniŋ moo koteŋolu, wolu duŋ fanaŋ maabeeta jee le, aniŋ concerned citizen, wo le mu Saaɲaŋ diŋolu minnu ye a loŋ ko Saaɲaŋ na kuwolu ye i suula, wolu duŋ fanaŋ jamaalu le maabeeta ate wo mitiŋo ɲiŋ duŋ faŋo to. Kabiriŋ alifaalu ye i la siloo dantee, ko i naata puru ka a je ko baadiŋyaa kacaa se ke noo, bayiri itolu bee mu kombonkoo le ti, anduŋ i lafita puru ɲiŋ kuwo se baŋ noo ɲaamiŋ, i ye i la siloo dantee, aniŋ i ye taarika jamaa yitandi, loodulaalu minnu ye a loŋ ko i ye wolu le taa niŋ waaliyo keta bankoo kaŋ saateelu to, i ka taa daamiŋ, i ye wolu duŋ fanaŋ yitandi. Anduŋ i ye saatee moolu duŋ fanaŋ laamaniyandi duŋ ko de, i be i la katakuwolu duŋ faŋo bee ke la le, puru ka a je ko kayiroo niŋ tenkuŋo se soto Saaɲaŋ saatee kono, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye i arrest, puru i se wolu duŋ fanaŋ bula noo ɲaamiŋ, ko i ye a yitandi. Ate ɲiŋ Dembo Santaŋ Bojaŋ, a naata VDC, a ye ɲiŋ yitandi i la duŋ ko de, i se i la safeerolu duŋ faŋo bee ke, miŋ mu i la koleyaa kuwolu ti ate wo Saaɲaŋ saatee kono, i se wolu duŋ fanaŋ bee yitandi wo dinkiraa, wo kayitoo ɲiŋ kono, puru itolu duŋ fanaŋ se taama niŋ wo la, ko i ye a dantee ɲaamiŋ. Saaɲaŋ duŋ fanaŋ na VDC, i la alifaa doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Yusufa Jaasi. Wo duŋ fanaŋ diyaamuta jee, a ye a yitandi duŋ ko de, fonninkeelu be kamfaariŋ baake Saaɲaŋ saatee kono le de. Tuma la miŋ na i naata puru ka fonninkeelu sabarindi, bari poliisoolu duŋ fanaŋ be i la dookuwo ke kaŋ puru ka fonninkeelu muta ka i arrest. A ko miŋ niikuyaa duŋ faŋo, wo le mu suutoo duŋ talaa le mu. Itolu ka naa ka moolu la bundaalu konkoŋ, ka wolu muta puru ka i arrest ka i samba. A ko a be ɲiŋ yitandi la wo alifaa minnu bee maabeeta wo beŋo to, ko fonninkeelu be kamfaariŋ baake de. Anduŋ niŋ i maŋ i foɲo i la ɲiŋ arrestoo la, i ka miŋ ke fonninkeelu la, i be miŋ ke la, wo le duŋ fanaŋ be jawuyaa la kuwo la miŋ ye a loŋ ko wo le keta nuŋ de, Kaate ɲiŋ Jaasi ye a yitandi ɲaamiŋ. A ko itolu VDC de, i maŋ lafi puru ka kuwo ke niŋ semboo la. Wo ye a tinna duŋ faŋo saatee fonninkeelu ye a miira ko itolu duŋ fanaŋ niŋ mansakundaa le be laariŋ ɲoo kaŋ. Bari ko i lafita ka kuwo domaŋ domaŋ puru ka a je ko luwaa ye a landi ɲaamiŋ, i si bula wo noo kaŋ. Bari i ko poliisoolu be miŋ ke kaŋ, wo mu luwaa tiɲaa le ti, bayiri ka moolu konkoŋ i la buŋo kono suutoo duuta la, ka i arrest, ka i samba anti-crime. A ko wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko saatee moolu te sii noo la ka i ɲaa kaasi wo la de. Anduŋ fondinkeelu fanaŋ te wo kuwo tu noo la wo ɲaama de. I ko i be wo yitandi la alifaalu la, puru niŋ i niŋ peresidaŋo siita, i si ɲiŋ yitandi a la ko saaɲankoolu, i niyo be kuyaariŋ baake. Tuma la miŋ na poliisoolu be fondinkeelu muta kaŋ ka i arrest, ka i samba, anduŋ itolu ko i lafita puru kayiroo niŋ tenkuŋo ye sabati Saaɲaŋ saatee kono. Fondinkee doolu duŋ fanaŋ diyaamuta minnu ye a loŋ ko Saaɲaŋ diŋolu le mu, anduŋ Saaɲaŋ na kuwo ye i suula baake. Itolu ye miŋ yitandi alifaalu la jee, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, itolu i ko i ye mitiŋo ke nuŋ ne janniŋ ɲiŋ mitiŋ doofaŋo be ke la, i ye wo ke nuŋ primary school. Daa miŋ ye a loŋ ko VDC i maŋ i kumandi jee faŋ, i ko i ye a ke miŋ kaŋ wo le mu puru ka diyaamu fondinkeelu ye, i ye muɲoo niŋ sabaroo taa, i ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo baŋ. Bari i ko miŋ naata ke i nii kuyaa ti, wo le mu tuma miŋ na itolu ye fondinkeelu daani wo kuwo duŋ faŋo bee la, i naata miŋ moyi wo le mu poliisoolu ka boyi moolu kaŋ ka i la bundaalu yele puru ka wolu muta ka i arrest ka i samba. I ko ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko itolu te soŋ na ka a kuwo tu wo ɲaama de. I ko i lafita ka a yitandi Dembo Santaŋ Bojang naa la moolu bee la, ko itolu duŋ fanaŋ de, i sabarita le, bari niŋ poliisoolu i kontineeta puru ka i la fondinkeelu muta Saaɲaŋ, itolu fanaŋ be miŋ ke la, i ye wo loŋ ne de. Anduŋ niŋ i maamanta kotenke, mansakundaa wo te i londi noo la de. Anduŋ moo te a loŋ na fanaŋ jumaalu le baarata wo kuwo ɲiŋ na. Woto i ko janniŋ wo duŋ faŋo be ke la, kuwo miŋ ye a loŋ ko a be fitinoo wajibindi la, itolu kana wo ke de. Bayiri itolu niyo be kuyaariŋ baake, tuma la miŋ na i la saatee diŋo duŋ faŋo faata, i be wo muɲoo niŋ sabaroo kono. Poliisoolu ko i ka naa i la moolu le muta puru ka i arrest, ka i samba. I ko i maŋ tara tu la wo ɲaama de. I lafita puru alifaalu ɲiŋ, i si wo kalamuta noo ɲaamiŋ. Dindiŋo ɲiŋ duŋ fanaŋ faamaa, miŋ ye a loŋ ko a diyaamuta jee, a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, a ko a ye ɲiŋ, biriŋ mansakundaa la alifaalu naata nuŋ baadee to jee, a ye miŋ yitandi i la wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, kodoo i ye miŋ samba naŋ, a ko itolu maŋ suula a la. I lafita miŋ na puru i ye a taa, i ye a dundi Gambia la security, wo le mu Gambia la tankoo, puru ka wo muta ka a dadaa. Bayiri ko Gambia la tankoo be ɲaamiŋ, a be jawuyaariŋ baake. Dindiŋo faa ɲiŋ kunuŋ kabiriŋ a be suŋ kaŋ, wo kuu kiliŋo ɲiŋ a ye wo le seyinkaŋ. A ko ate de miŋ keta a ye jaakaloo ti wo le mu ko, muŋ ne ye a tinna i be Saaɲaŋ fondinkeelu muta la ka i arrest, ka i samba wo ɲaama. A ko niŋ i ko ate ye sabari, ate sabarita le de. Bari moolu fintita a diŋo miŋ na kuwo la, niŋ i ye wo moolu muta, i ye wolu samba police, woto ate fanaŋ te sii noo la de. A ko kunuŋ a ye dinkiraalu bee le maa, anduŋ a ye alifaa jamaalu le kumandi ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ka a je ko wo Saaɲaŋ diŋolu i ye munnu muta, puru i si i bula noo ɲaamiŋ. A fanaŋ ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, ate te sii noo la, anduŋ a te sabari noo la, fo niŋ i ye fondinkeelu muta i ye i bula, minnu ye a loŋ ko poliisoolu be i arrest kaŋ Saaɲaŋ saatee duŋ faŋo kono. Bari fondinkeelu minnu bee maabeeta jee, i bee la niikuyaa niŋ i la sunoo futandi, tuma la miŋ na mansakundaa be ɲiŋ loodulaa taa kaŋ. Itolu duŋ fanaŋ naata ka ɲiŋ yitandi, ko i lafita puru Barrow a si miŋ kalamuta, wo le mu ɲiŋ ti ko, moo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ kantoo bundaa to, wolu maŋ lafi Gambia la tenkuŋo la de. Wolu wo le ye a tinna i be kuu ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko de, puru Saaɲankoolu si kamfaa noo ɲaamiŋ, i ye fitinoo bondi ɲiŋ bankoo kaŋ, puru moo kuruŋolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo ye banta la, wolu si duŋ noo ɲaamiŋ, i ye ate la mansakundaa buruka. Wo kamma la duŋ faŋo i ko i be ɲiŋ yitandi la a la duŋ ko de, itolu i be pareeriŋ kuwo bee le la de. Niŋ a ye a tara i maŋ ɲiŋ Saaɲaŋ fondinkeelu bula, itolu duŋ fanaŋ be finti la le de. Anduŋ i be kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a be ke la taarikoo le ti ate ɲiŋ bankoo kaŋ. Alifaalu duŋ fanaŋ ye i laamaniyandi duŋ ko de, a te futa la wo to, i ko i be a kata la puru ka a je ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ dimbaa si dubeŋ noo ɲaamiŋ, ko i ye a yitandi mitiŋo to ɲaamiŋ. Mitiŋo miŋ ye a loŋ ko a keta mitiŋ kummaa baa le ti, a keta nuŋ Saaɲaŋ karamoo la koridaa to, Baa Karamoo miŋ ye a loŋ ko a be Saaɲaŋ jee, i ye a ke wo le duŋ faŋo la koridaa to. Doolu ka a fo a ye ko Karamoo Bojaŋ, miŋ ye a loŋ ko a ye dookuwo ke nuŋ mansakundaa kono nuŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si tenteŋ ŋa jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ, Alhaji Mane ye miŋ safe Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala, a ko niŋ i ye a jiibee, Bakaw baadee koo miŋ bi jee, moolu ka duŋ jee puru ka taa ka moolu la fureelu muta ka i wuri. I ko wo naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a ye Bakawunkoolu suula baake. Wo ye a tinna saayiŋ teŋ i fanaŋ ye parendiri ke puru ka kantoo warandi baake ate wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. Ɲiŋ teneŋ tambilaa, i la kansuloo miŋ ye a loŋ ko a bi jee, aniŋ Ward Development Committee, wolu le kafuta ɲoo kaŋ, i ye solar lightolu minnu mu ɲiŋ marali lampoolu ti, ko i ye samba jee, a 22, i ye wo le ɲika ka a samba puru ka a je ko jee si kanta noo ɲaamiŋ. Kabiriŋ a be diyaamu kaŋ nuŋ Standard Newspaper ye Lamin Dibba, a ko ɲiŋ lampoo ɲiŋ Talib Ahmed Bensouda miŋ mu KMC la mayor ti, wo le ye maakoyi jamaa to, bayiri wo mu Bakawunkoo le ti. Aniŋ 12 doo, a ko ate faŋo le ye wo soto, aniŋ a la VDC, Village Development Committee, puru ka a je ko i si lampoo ke wo dulaa to, moolu si tanka noo ɲaamiŋ. A ko biriŋ i ye lampoo duŋ faŋo ki jee, ate duŋ faŋo taata nuŋ jee le. A ko bari biriŋ a dunta duŋ, fondinkeelu ye a je, biriŋ a be wolu pareeta ka naa doroŋ, i ye a suutee ko ate le mu kansuloo ti, wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ murunta kooma. A ko ɲiŋ ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, fondinkeelu be pareeriŋ baake puru ka ke polisoo ti, ka a je ko ka i la baadeekuwo tanka. Moo kuruŋ wo kuruŋ naata jee, i si a bondi noo jamaa kono ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna a ko saayiŋ Bakawunkoolu be pareeriŋ baake puru ka i la baadeekuwo muta ka a tanka. Dipitee miŋ ye a loŋ ko a bi jee, Hassan Touray, a fanaŋ ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, ɲiŋ sotota kabiriŋ itolu siita ka kacaa ke, ka a jiibee i be ɲiŋ kuwo ɲiŋ manankuŋ noo la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna duŋ fanaŋ i ye ɲiŋ lampoolu bee samba naŋ jee. A ko ɲiŋ lampoo hani a ye a tara miitari 16, niŋ i be banta i be a loŋ na miŋ be keeriŋ baadeekuwo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ko i ye fondinkee kafoo doolu londi, i ka a fo miŋ ye ko Vigilant Group. Wolu duŋ faŋo be ke la moolu le ti minnu ye a loŋ ko waatoo bee la i ɲaa be tara la looriŋ baadeekuwo le kaŋ. Niŋ i ye moo kuruŋ wo kuruŋ je jee, i bitee noo kaŋ ne, i ye i muta, i ye i arrest, i ye i bondi wo dinkiraa ɲiŋ duŋ faŋo to. A ko a diyaata moolu ye, i ye i kumandi too wo too la, bari ɲinnu duŋ fanaŋ saayiŋ teŋ, i be pareeriŋ ne puru ka wo dinkiraa ɲiŋ muta ka a tanka. Ɲiŋ duŋ faŋo bee naata waati suruŋ koolaa kabiriŋ moolu ka duŋ jee ka moolu fureelu muta ka i wuri ate wo Bakaw baadeekuwo to. I ko wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo ɲiŋ duŋ faŋo bee keta jee, ko i ye a dantee kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, IEC miŋ ye a loŋ ko i be marariŋ karte fawo la kuwolu jiibee la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, wolu le duŋ fanaŋ ye kankulaaroo ke, ka a yitandi duŋ faŋ ko de ɲiŋ lookuŋo kono, i bi naa yitandi la le luŋ jumaa le mu, i be moolu too safee la miŋ mu voter registrationoo ti Gambia bankoo kaŋ. Umar Bah le ye a safee Standard Newspaper la kibaari kayitoo bala. A ko ate ɲiŋ commissionoo ɲiŋ duŋ faŋo, i dunta nuŋ diyaamu baa kono nuŋ kabiriŋ i pareeta nuŋ kontarakoo dii la minnu la, i maŋ soŋ puru i ye a dii wolu la. Minnu ye wo ke, wo le mu GPPA ti. Wolu le duŋ fanaŋ bundaa ti minnu be marariŋ procurement la kuwo la ate ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. Bari kabiriŋ waaliyo ɲiŋ duŋ fanaŋ taata fo ɲaato, ɲoomoo naata soto jee le de. IEC saayiŋ i ko i ye siloo waleŋ ne puru i ye kontarakoo dii, anduŋ i ko i ye kontarakoo duŋ faŋo siiɲaa i niŋ ESI. Anduŋ saayiŋ teŋ duŋ faŋo de, i ko i be pareeriŋ ne puru ka a kankulaa. Itolu duŋ faŋo ye wo kibaaroo ɲiŋ bankee daamiŋ, wo le mu Inter-Party Committee ti, kabiriŋ i niŋ i be kacaa soto kaŋ nuŋ, i ka a fo miŋ ye ko breakfast meeting. Ate ɲiŋ chairmanoo miŋ be siiriŋ kuloo kaŋ jee, Alieu Mari Njie, a ye a kankulaa duŋ faŋ ko de, ɲiŋ lookuŋo te faa la, i be finti la puru ka a kankulaa, luŋ jumaa le mu i be voters registrationoo, i be a daamuta la jaŋ. Bari a ye parti ɲaatonkoolu, a ye i laamaniyandi duŋ fanaŋ ko, itolu be i la dookuwo ke la a ɲaama le de. Woto hani i maŋ sika soto i la karoo la, a ko Gambia la karte fayoo, wo le seneyaata karte fayoolu duŋ faŋo bee ti, bayiri i ka moolu soto le parti wo parti, minnu ka tara i tooyaa la jee, anduŋ i ka a konti i faŋo ɲaa la, i faŋo ye a siiɲaa, wo koolaa a ye naa futa ate la. A ko ɲinaŋ ɲiŋ karte fayoo miŋ bi naa ke la, a be ke la wo le duŋ fanaŋ ɲaama de. A ko moo kana hakili fula soto itolu la karoo la, i be a ke la a ɲaama le, free and fair, tiliŋo niŋ tooɲaa duŋ faŋo kono, ko itolu duŋ faŋo ye a yitandi ɲaamiŋ. Wo kamma la duŋ faŋo a ye ɲiŋ yitandi duŋ ko de, partiyolu minnu bee be ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, a ko i si a kata i ye kampeeɲoo ke kayiroo kono, puru kayiroo niŋ tenkuŋo si soto noo ɲaamiŋ. A ko itolu de i be i la dookuwo ke la a ɲaama le. Niŋ kampeeɲi waatoo siita, a ko political partiyolu bee a be i daani la puru i si bula wo noo kaŋ. UNDP duŋ fanaŋ na Isatta Dieye, wo duŋ fanaŋ ye daaniri ke partiyolu bee la minnu be bankoo kaŋ, puru i si a kata i ye kayiroo niŋ tenkuŋo, i si wo kawandi niŋ a tara i be diyaamu kaŋ i la faasaa baalu ye, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Bayiri ko kayiroo niŋ tenkuŋo, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋolu duŋ faŋo bee suula, ko i ye a dantee kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n si jiiberi ke ɲiŋ kibaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ fayee bundaa doo le, i ka a fo miŋ ye ko Tostan. Tostan de Gambia, niŋ m murunta naŋ doroŋ, m bi naa wolu duŋ fanaŋ na kuwolu jiibee la. Bari janniŋ woto duŋ, ŋa kibaaroo doo soto miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Gambia Ports Authority le, ko kodoo miŋ bi taa la fo dalasi miliyoŋ 15, i ye wo le ɲiga puru ka a dii Gambia mansakundaa la. Sidibi Kaɲi ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Isatou Ceesay Bah, wo le ye a safee Point Newspaper la kibaari kayitoo bala, a ye a yitandi ko de, Gambia Port Authority, arijuma luŋ la, wolu le fanaŋ ye dinaroo ke meŋ bi taa fo miliyoŋ 15, ka taa mansakundaa kaŋ bayiri lankaŋo le sotota saŋo la meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate 2019 ti. A be dulaa ɲiŋ to, a keta daameŋ faŋ, wo le Ministry of Finance aniŋ Economic Affairs, i la buŋ meŋ ye a loŋ ko wo le be Banjul. A be diyaamu kaŋ be dulaa to, minister meŋ ye a loŋ ko ate le marata naafuloo la aniŋ fankoo, Mambury Njie. a ye a yitandi ko de, a ko saayiŋ teŋ ne, a ko katakuwolu aniŋ dookuulaalu mennu ye a loŋ ko wolu le be Gambia Port Authority, a ko wo be meŋ ke kaŋ de, a ko i be katakuu baa le ke kaŋ, puru ka a je ko i be i faŋ soto noo la ɲaameŋ, surtout niŋ i naata naafuloo la fannaa la. A tententa a ye ɲiŋ kafu jee de, a ko Gambia Port Authority, a ko wo la ɲiŋ sotoo de, a ko a keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko, a ko a be itolu faŋolu bambandi la le de, anduŋ fanaŋ i ye sinfaa baa le taa niŋ i naata a juubee faŋ, i la company ɲiŋ, bayiri ate ye a yitandi ko de, a ko wo la taamandiri buloolu, surtout kodoo la fannaa la, ko mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i be yiriwaa baa le soto kaŋ jee de. Minister Njie, a tententa a ye a yitandi ko a ko ate la ministry bundaa, a ko ɲiŋ sanji tambilaalu de, a ko itolu fanaŋ ye katakuwolu ke le, surtout niŋ i naata bankoo la national budget la, a ko wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko itolu fanaŋ ye katakuwo ke jee le de. Wo ye a tinna faŋ a ye tenturuniŋ jayiri fayi, ate ɲiŋ meŋ keta ate Gambia Port Authority kaŋ. Niŋ i naata a juubee faŋ Gambia Port Authority, itolu fanaŋ na chairman of board of directors, i ka a meŋ ko Baboucarr Sarr, ate fanaŋ ye tenturuniŋ jayiri fayi. Anduŋ fanaŋ de, a ko a be laamaandiroo ke la mansakundaa la, ko ɲiŋ be tenteŋ na le de saŋ wo saŋ puru ka a je ko kafundaŋo meŋ ye a loŋ ko itolu ka wo le soto niŋ i naata i la dookuwo la fannaa la, i be a dii la mansakundaa la le, puru ka a je ko i be bankoo taa la, i be a yiriwandi noo la ɲaameŋ, ko a ye a yitandi ate Point newspaper la kibaari kayitoo bala ɲaameŋ. Wo leŋ tooɲaa ti, m baadiŋolu, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, fayi bundaa doo meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Tostan. Wo keta bundaa ti meŋ ye a loŋ ko i be looriŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, bari itolu duŋ fanaŋ ka moolu maakoyi baake, moolu ye a loŋ ko i be santoo to. Saayiŋ teŋ ŋa i la alifaa doo soto meŋ mu Mister Keita ti. Keita, i niŋ baara, ŋa i kontoŋ DHK Radio. I niŋ baara Yusufa, kori tana te? Tana te. Ok. Ŋa a kalamuta ko ɲiŋ lookuŋo kono, ali be moolu maakoyi kaŋ baake, jooraŋolu doolu to moolu ye a loŋ ko a kummaayaata, moolu meŋ be santoo to. I si a fo noo moolu ye, muŋ ne ye ɲiŋ kuwo ɲiŋ faŋo bee samba naŋ? A baraka Yusufa, komi i ye a loŋ ɲaameŋ, ntolu be dookuwo la NGO le to, i ka a fo meŋ ye Tostan. M be dookuwo la Basse Kumanda mara bankoo kaŋ ɲiŋ sanji 14 tambilaa, 2006. Bari ɲiŋ temboo kono ŋa n na dookuwo fanaŋ daa fanundi ka taa Makate Kumanda mara bankoo kaŋ, meŋ mu CRRC. Bari fanaŋ wo dookuwo fanaŋ, saateelu la yiriwaa dookuwo le mu, meŋ ye a loŋ ko ŋa saatee 16 le tomboŋ. Fuloolu la fannaa la, aniŋ Mandinkoolu la fannaa la. Seesu banku naani, Saami be wolu le kono, Ɲaani be wolu le kono, Upper Fuladu be wolu le kono, Lower Fuladu fanaŋ be jee, wo lemu Birika, Pacari maafaŋolu la fo ka taa fo Santanto Bubu, wolu bee be wolu le kono. Ka bo Saami Paconki fanaŋ ka taa fo Ɲaani Saare Maalo, wolu bee be wolu le kono. Wo kamma la, karandirilaa 16 ŋa wolu le karandi, i bee be taa wo saateelu le to ka taa dookuwo ke jee ɲiŋ sanji 3 naalaa. Bari fanaŋ, nooma saatarilaalu be jee le, minnu mu supervisorolu ti, wolu fanaŋ ŋa ɲiŋ masiŋ 12 saŋ wolu le, puru dookuwo si sooneyaa noo i buloo kono ɲaameŋ. N ka too buuɲaa le dii governor la, meŋ ye a loŋ ko a be CRR, Honorable Abba Sanyang, puru a si a buuɲaa taa ka a dii n na staffolu la jee, ŋa wo le ke CRR ɲiŋ lookuŋ tambilaa. Ok. So, Tostan faŋo, niŋ i ye a jiibee ali ye masiŋo meŋ saŋ, a daa koleyaata baake. Jamaalu si ɲininkaaroo ke, Tostan la fankoo i ka a bondi muntoo le? A baraka baake, Tostan meeta dookuwo la Gambia bankoo kaŋ baake. Ŋa mansakundaa la partner soto minnu mu Women's Bureau ti, n niŋ wolu le ka dookuwo ke. Ka a jiibee feereelu be naa la ɲaadii, dookuwo ɲanta taa la sila jamaa le la, i si m maakoyi policy direction na fannaa la. Komi feereelu be taama la ɲaadii le, i ka m maakoyi wo fannaa la fanaŋ na le. Niŋ a bota wo la, UNICEF, n ka fo kodoo soto UNICEF, niŋ itolu le ye a commencé wo sanji 10. Itolu le ka kodoo dii Tostan na puru niŋ i ye dookuwo ke. Bari ɲiŋ project doo meŋ be a kono, NORAD le ka wolu sponsor, wolu mu deemaari bundaa le ti minnu ye a loŋ ko i ka banku jamaalu maakoyi. Afrika jaŋ aniŋ dulaa jamaalu minnu ye a loŋ ko i ka a fo le Norwegian Development Agency, bari fanaŋ Tostan International fanaŋ, i ye baadiŋolu soto banku jamaalu le kaŋ minnu ye a loŋ ko i ka i la kodoolu dii i la, i laata bankoolu meŋ na, i laata bankoolu meŋ maakoyi la, i si a ke la fankaŋo ti, ka i maakoyi ka kodoo dii wo bankoolu fanaŋ na, i si Tostan na dookuwo taamandi noo ɲaameŋ. Ok. So, waatoo doolu bi jee i ka a je i ka kodi jamaa duŋ jooraŋo kunto meŋ ye a loŋ a daa koleyaata baake. Bari i ka a dii moolu la, wolu buka naa a muta a ɲaama ko a ɲanta ke la ɲaameŋ. I ye muŋ yaamari le soto, moolu ye muŋ nafaa ɲiŋ deemaaroo la? A baraka baake, i ye a loŋ Tostan ntolu fanaŋ ka dookuwo ke saratoolu le la. Saratoolu le fanaŋ be Tostan n ka dookuwo ke minnu la. Wo saratoolu kono, a keta motoo le ti wo, a keta masiŋ maa le ti wo, Tostan ye feŋ wo feŋ saŋ puru i ye i la dookuwo sooneyaa, saratoolu le be looriŋ a kunna i ɲanta a mara la ɲaameŋ. Kari wo kari i la maintenance o ka naa i la tuloolu faliŋ, wo maŋ ɲaŋ na manke la. I ɲanta a bori la fanaŋ, i ɲanta kabaŋolu meŋ duŋ na, helmetoo meŋ niŋ samatoolu meŋ duŋ na, wo maŋ ɲaŋ na, i be daa wo daa, wo ɲanta tara la i bala le. Aduŋ i maŋ ɲaŋ na motorcycle ka a dii moo wo moo la, moo wo moo diyaata i ye ka a dii a la, n na luwaa maŋ soŋ wo la. Aduŋ fanaŋ ka motorcycle landi dulaa to suutoo, i maŋ a soroŋ, Waraŋ a maŋ ke dulaa to, dulaa miŋ tankata, n na luwaalu maŋ soŋ wolu bee la. Wo bee mu muŋ ne ti, pour ka jooraŋo ɲiŋ muta kuu kaŋ, a je ko, nte la n na dookuu jooraŋo le ɲiŋ ti, n fanaŋ si n na haajoolu taamandi noo a la, luwaa sonta wo la. Bari i maŋ ɲaŋ na kuu ke la miŋ ye a loŋ ko, siniŋ saama, a la tiɲaa be tariyaa la, ite nte la dookuwo miŋ ke la, aduŋ banku moolu la dookuwo le ɲiŋ. Niŋ i be bankoo la dookuwo la, bankoo la hakkoo le be i kaŋ. Niŋ i ye jooraŋ miŋ dii i la pour i ye wo taa, i ye i la dookuwo sooneeyandi a la, wo to ite ɲanta wo muta la le ko ite faŋo taa le mu wo ti. I maŋ ɲaŋ na a muta la ko one D taa le mu. I ɲanta a muta ko ite faŋo taa le mu, i niŋ banku moolu le denta a la pour i la dookuwo ye sooneeyaa. So wo luwaalu be laariŋ wo kunna. A baraka baake Keita, ŋa a loŋ ali be buloo be mutariŋ baake, bari ŋa i tentu Keita ye waatoo miŋ taa. A baraka baake, Yusuf Dabo. A baraka. Wo le mu Mister Keita ti, a fanaŋ mu alifaalu ti Tostan, ŋa a tentu ka a jayi. Biriŋ batoo to, m baadiŋolu, saayiŋ n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo la miŋ ye a loŋ wo le be dendiŋ moo doolu la minnu ye a loŋ ko Senegalais le mu bari i be Gambia bankoo kaŋ, i bota Saɲaŋ tuma la miŋ na waaliyoo keta nuŋ, i be Baato Kunku, alikaaloo diyaamuta ka a yitandi nuŋ ko de, i be tankariŋ ne, anduŋ i be kayiroo kono jee le. Bakary Mankajang ye wo kibaaroo ɲiŋ soto ali ye. Royal ye ɲiŋ newspaper safee, meŋ ye a safee, moo kiliŋ muŋ ye a safee, wo le Mustapha Jallow ti. Alikaaloo meŋ be Baato Kunku, i ka a fo muŋ ye Jerry Jatta, a ye ɲiŋ fo n ɲe wo juma tambilaa la, March karoo tili 20 na. A ye a fo a ko moo meŋ nankamoo taata fo moo 250 Senegalee diŋolu, mennu ye a loŋ ko i be sabatiriŋ nuŋ Saɲaŋ saatewo le kono. A ko ɲiŋ kuu mu wolu le taata i faŋ karafa Baato Kunku ɲiŋ temboo la. A ko ɲiŋ kuu mu doroŋ, a ko ɲinnu be tankariŋ wo saatewo to le ɲiŋ tembeŋ. Alikaaloo tententa ka a fo, a ko ɲiŋ keta kabiriŋ tumoo meŋ na doroŋ, March karoo tili 15 la, Saɲaŋ diŋolu, kabiriŋ maamaŋo keta jee, tumoo meŋ na Senegalee diŋo ye faaroo ke Saɲaŋ diŋolu doo la jee, a ko wo naata maamaŋ baa wuluu nuŋ jee wo temboo, fo Saɲaŋ diŋolu wulita ka police stationolu niŋ kuu koteŋolu jandi. A ko ɲiŋ ne ye a saabu, ɲiŋ moolu minnu mu Senegaleelu ti, ɲiŋ ne ye a saabu i naata i faŋ karafa Sijaŋ, kaatu moolu naata wuli, Saɲaŋ diŋolu naata wuli wo tembe, ka taa ka moolu taa ka ɲiŋ kuu mu ka i attack, moolu mennu ye a loŋ ko Senegalee diŋolu le mu, minnu ye a loŋ ko hani i daa maŋ duŋ ɲiŋ kuwolu kono nuŋ wo temboo la. Hani bii, ɲiŋ alikaaloo tententa ka a fo, a ko ɲiŋ moolu mennu bi jee, a ko ɲiŋ kuu mu doroŋ, a ko Senegaleelu minnu be a la saatewo to, a ko wolu be tankariŋ ne a la VDC la maakoyiroo to, aniŋ keebaalu doolu mennu ye a loŋ ko i be wo saatewo to, i ka a fo daameŋ Baato Kunku. A ko wolu fanaŋ i maŋ daŋ wo to damma, a ko i naata le i ye booto 40 fanaŋ dii i la, sukuroo to aniŋ maanoo to, wo niŋ tabirilaŋ tuloolu, a ko wo niŋ tabirilaŋ tuloolu niŋ jaboolu, a ko wolu naata le fanaŋ de, ka diiroo ke meŋ keta i matalaalu ti, meŋ taata fo 90 aniŋ sayi. A tententa ka ɲiŋ fo, a ko i maŋ koleyaa kuu soto jee, a ko i ye meŋ soto jee duŋ koleyaa kuwo ti duŋ, a ko wo le keta nuŋ ɲiŋ jii kuwo ti nuŋ, a ko wo temboo la, pompoolu kuŋolu ɲiŋ kuu mu doroŋ wolu tiɲaata le wo temboo. A ko bari armed forces naata le ka wolu bee kutayandi ka a je ko ɲiŋ Senegalee diŋolu mennu be Baato Kunku ɲiŋ tembe, pour i be jiyo soto noo la ɲaameŋ, a ye a fo. A tententa hani bii, a ko i la kamoolu fanalu mennu bi jee wo temboo, a ko Red Cross dookuulaalu, a ko wolu naata le ka wo kamoo seneyandi, ka a je moo bi taa noo jee ɲaameŋ to i te bataa la. A ko moolu fanalu mennu ye a loŋ ko Senegalee diŋolu mennu be Baato Kunku ɲiŋ tembeŋ, a ko doolu fanalu saasaata jee le. A ko bari hani wo bee ɲaa wo ɲaa, a ko wolu bee la ɲiŋ kuu mu, wolu bee la, i bi taa kaŋ lopitaanoo to le pour i si a je i la jaatakendeyaa be ke noo la ɲaameŋ. A ko i ka taa lopitaanoo meŋ to, wo le mu Tujereng ti. Kaatu ali ye a loŋ ko Baato Kunku ɲiŋ kuu mu doroŋ, a ko wolu maŋ lopitaanoo soto jee wo temboo. Jatta tententa hani bii ka a fo, a ko ɲiŋ temboo fanaŋ na, a ko i ye problemoo meŋ soto jee, a ko ɲiŋ kuu mu wo le mu tantoolu ti. A ko kaatu moo doolu bi jee ɲiŋ tembeŋ, a ko wolu ɲiŋ kuu mu doroŋ, wolu ka i laa palante, wolu ka i laa ɲiŋ kuu mu doroŋ, wolu ka i laa pereŋolu le koto, a ye a fo. Jatta tententa hani bii, a ko ɲiŋ kuu mu i ye kantoo fanaŋ sotondi yen ne, muŋ bota kantoo bundaa bee to ɲiŋ bankoo la. Minnu ka a je tiloo niŋ suutoo bee la, ka a je a la wo saatewo, a be tankariŋ ne aniŋ Senegalee diŋolu minnu fanalu bi jee, i be tankariŋ. Alikaaloo tententa hani bii ka a fo, a ko a be tenturoo ke la moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le ye kantoo bundaa dii i la, aduŋ a be tenturoo ke la maakoyiribaalu fanalu la minnu ye a loŋ ko i ye a kata le pour ka a je domoroo be soto noo la wo dulaa to ɲaameŋ. A ko a be moolu fanalu tentu la muŋ keta musoolu ti mennu be ɲiŋ saatewo kono. Musoolu mennu ye a loŋ ko i ka i la dookuwo bula jee, ka a je tabiroo ke ɲiŋ Senegalee diŋolu la mennu be sabatiriŋ Baato Kunku ɲiŋ tembeŋ na. Baadiŋolu, n se jiibeeri ke ɲiŋ kibaaroo doo la ŋa miŋ bondi Point Newspaper. I ko miŋ ye a safee wo le mu Mamadou Jawo ti, a ko Fabakary Tombong Jatta, miŋ mu APRC la ɲaatonkoo ti Gambia bankoo kaŋ jaŋ, wo le duŋ faŋo ye a yitandi nuŋ ko de ɲiŋ banku marali kitaabu kutoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le dadaa, a ko i ye kuloosoo doo ki jee, wo le mu dinkiraa miŋ i ye a yitandi jee ko sanji 5, a ɲanta konti la peresidaŋo la waatoo to a be miŋ sii kaŋ Gambia bankoo kaŋ, i ko a ko wo mu deemoo le ti, miŋ ye a loŋ ko i be moo doolu le deema kaŋ wo la bankoo kaŋ. Anduŋ a ko marali kitaaboo maŋ ɲaŋ na dadaa la pour ka moolu muta ka i deema bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko niŋ i ye a jiibee ɲiŋ marali kitaaboo i ye miŋ dadaa teŋ, a ko ate ɲiŋ dadaalilaalu ye miŋ je jee, wo le mu ka moo dantaalu muta puru ka wolu deema ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ jaŋ. Wo le ye a tinna ko kabiriŋ a dedaa kutoo, itolu APRC ye kuu jamaa le duŋ faŋ korosi a kuwo to, i maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la. Kabiriŋ kunuŋ, sibiti luŋo, aniŋ Punch newspaper la kibaari talaalu be kajaa soto kaŋ a faŋo la koridaa to, a ye ɲiŋ yitandi jee duŋ faŋ ko de, APRC i maŋ laa duŋ faŋ ko wo sanji luuloo ɲiŋ a ɲanta konti la peresidaŋo la waatoo duŋ faŋo kono le. A ko itolu ye miŋ je, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, niŋ ɲiŋ December karte fayoo ɲiŋ bota a la, kuu wo kuu miŋ ye a loŋ ko a be banku marali kitaabu kutoo ɲiŋ kono, a daa ɲanta muta la wolu duŋ faŋo ɗon. Continue. Wo kamma la a yitandi ko APRC, itolu ye ɲiŋ je duŋ ko de, a naata moolu le deema, ate ɲiŋ bankoo ɲiŋ duŋ faŋo kaŋ. Wo le ye a tinna ko itolu duŋ fanaŋ balanta, i maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ duŋ faŋo la, anduŋ hani bii duŋ faŋo i be continue la le, puru ka balaŋ ɲiŋ kuwo la. A ko hani i ye a samba dipite buŋo ɲiŋ duŋ faŋo kono. A ko a la dipiteelu minnu ye a loŋ ko i bi jee, i bee be balaŋ na ate ɲiŋ banku marali kitaabu kutoo la, miŋ ye a loŋ ko i ye wo le duŋ faŋo dedaa. Bayiri a ko 1997 constitution, i ye miŋ duŋ faŋo dedaa, wo ye ɲiŋ ne yitandi duŋ ko de, puru ka a muta ka a buruka, kuu maŋ finti miŋ ye wo yitandi wo marali kitaaboo ɲiŋ duŋ faŋo kono. Wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ kabiriŋ i niŋ loyaa jamaalu duŋ faŋo kajaata, i ye a je duŋ ko de ɲiŋ banku marali kitaabu kutoo ɲiŋ, itolu te loo la wo kooma puru ka wo faasaa. A ye ɲiŋ yitandi ko APRC, hani bii i be continue la puru ka balaŋ ɲiŋ marali kitaabu kutoo la. I ko i naata ɲiŋ duŋ fanaŋ yitandi a la ko kabiriŋ i bota jaŋ, i taata, pati ɲaatonkoolu bota Gambia bankoo kaŋ jaŋ, i taata Nigeria. Biriŋ i kacaata jee, i maŋ ɲoo moyi, i naata muruŋ naŋ jaŋ. I ko i ye miŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti duŋ ko de, patiyolu bee sonta le fo pati kiliŋ. I ko ate duŋ a be jaabiroo ke kaŋ wo waatoo miŋ na, a ko itolu la patiyo de, i kafuta wo patiyolu duŋ fanaŋ ma le puru ka a je ko ɲiŋ banku marali kitaabu kutoo ɲiŋ, a kana tambi noo ɲaamiŋ. A ko ɲiŋ banku marali kitaabu kutoo, itolu maŋ soŋ a la bayiri i ye a je duŋ ko de, deemaraŋ baalu wolu le be a kono, wo le ye a tinna itolu duŋ fanaŋ balanta a kuwo ɲiŋ na, ko Fabakary Tombong Jatta ye a yitandi kibaari kayitoo ɲiŋ duŋ faŋo bala ɲaamiŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma, ŋa kankulaaroo doolu soto jaŋ, minnu ye a loŋ ko m be wolu sindi la ali la jaŋ. Ɲiŋ kankulaaroo doo miŋ ye a loŋ ko a be m bulu jaŋ foloo, wo le mu Dindiŋ Kafoo miŋ ye a loŋ ko a be Kunkujaŋ Keetayaa. Wo le duŋ fanaŋ be a yitandi la jamaa moolu duŋ faŋo bee la, ko i bi naa Islamic Conference baa, i bi naa wo le ke la April karoo tili 2njaŋo 2020, Kunkujaŋ Keetayaa. I ko i ye imaamu kafoo ɲiŋ baamaa, miŋ mu Taaji Suso, i be a sindi la wo duŋ fanaŋ na, aniŋ Turaado Minte, i be a sindi la wo duŋ fanaŋ na. I ko duŋ fanaŋ, peresidaŋo miŋ ye a loŋ ko a be Dindiŋ Kafoo ɲiŋ miŋ mu Fatou Sane ti, i be a sindi la ate duŋ fanaŋ na, aniŋ kafoolu bee minnu ye a loŋ ko yaayi kompinoolu le mu i ti, i be Kunkujaŋ aniŋ a dendaŋolu la, i ye itolu duŋ fanaŋ bee kumandi jee. Misilimoolu minnu be Gambia jaŋ aniŋ Gambia bantala, kabiriŋ Kartong fo Koina, i ye ali bee kumandi. Miŋ be kawandoo duŋ faŋo ke la jee, wo le mu Docteur Baba Ceesay. A be miŋ kacaa la jee, wo le mu musoolu loodulaa, futuu musoolu, i loodulaa misilimeyaa kono. I ko i be wo le duŋ fanaŋ kacaa la jee. A be ke la Kunkujaŋ Keetayaa, Pa Jawane la koridaa to, wala Pa Jawane Johnson, talaŋ 4. Niŋ a siita, i ye ali bee kumandi jee. Niŋ miŋ lafita kumandoo soto la jee doroŋ, Fatou Cham, i si a kumandi ɲiŋ nomba la, Fatou Cham kumandi ɲiŋ nomba la, miŋ mu 2645036, 2645036, wala 7786474. Niŋ i ye i kumandi wo la doroŋ, i ko i be a kata la puru ka a je ko i si kuwolu bondi i ye ɲoo to ɲaamiŋ. Woto moo wo moo misilimoo ti doroŋ, i ye ali bee kumandi ɲiŋ beŋo to miŋ ye a loŋ ko a be kummaa la baake, ko i ye a dante ɲaamiŋ. Miŋ ye a safee, wala miŋ ye a kii naŋ jaŋ, wo le mu Kunkujaŋ Keetayaa Seriŋ Dindiŋ Kafoo moolu, wolu le ye a samba naŋ DHK radio to jaŋ. Biriŋ m bota wo to, m baadiŋolu, n se jiiberi ke ɲiŋ kankulaaroo doo la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ fililoo doo la miŋ ye a loŋ ko a keta moo le bulu, miŋ ye a loŋ ko a la bagaasoolu, wolu le filita a bulu. A ko i bi taa kaŋ nuŋ trek le la, wo le mu i bi taa kaŋ banku muruŋ-muruŋolu la, daa miŋ ye a loŋ ko i naata i ye a la feŋolu duŋ faŋo bee ɲika, a ko i ye i ɲuŋ a la, i taata. A ko a maŋ a je, moo wo moo ye a loŋ ko i ɲaa ye ɲinnu je Dukare, i si a maakoyi, i ye a kumandi ɲiŋ nomba la miŋ mu 7444902, 7444902. I si a maakoyi, i ye i kumandi ɲiŋ na. M baadiŋolu, waatoo la baŋo niŋ a la dooyaa kamma, n na kibaari talaa Ramatulaay Jaawo, a be nuŋ dipite buŋo ɲiŋ kono, bari n niŋ ate ɲoo moyi noo la, waatoo banta, talaŋ 3 a tambita, talaŋ 4 dasata miniti 1, waatoo banta fereŋ. M be miŋ ke la sooma, a ye miŋ bee bajo noo ɲoo kaŋ. Niŋ n naata jaŋ doroŋ, n be a kata la puru ka a je ko ŋa wo samba naa le. Woto m baadiŋolu ŋa